hai norok jotono phung kaham tei lamsogo ani katal blogo tiri hingkangke Sunday hingkangke haini bagui chwng girja thangnai tongo farewell program bo tongo chini aroni pastor borok thangnai kha ang norok no thangnai blogo rogo bo sai khna rijak hingke tabo girja o sok paikha chini program rok start ongkha nai tongni norok ani blog no haike no joya gari logiri tongri. Aitorma hino buino tong thani sa hino buino ke ang tongo modi bono ke tabo khe girja rok paikha girja rok paye jang borok bai chibaina lainani bagi thang tongo eko marsi songbai borok bai chibaina laika hangke ang bungno video khlainar ka tangi hingke olo salabo muito manai jat borok bai tai to malai galak bile gori Nairwkmung ta borok no ke tabo jang oko thanda rok isa nanglainai biscuit rok chalainai hingke norok nai tongnani khaibadi adeni sanjana ba hajabla 어, 이 고분이 발작을 보고 싶더만. Tama. 손주나니. 블로그.
आंले ब्लग रले फेस खाइमोन लासियो थान्दा नोंसिनि लिसु बागानाव ना नांसुकरि थाना हिंथ हाता बर' tabung ke sari ning girja pai sok paija girja pai mani yagolo song samurok serungi tongo ang jampu thanan bagai song samurok serunglai te gan rok bo serunglai kwbangma gan rok bo serungjang tongkho complete sengya khongke te bisike sigari ke yangle song 25 tariko thangnai ta hangka ke haini bagai regular jong choya kari tabuk serungi ma tonglai mani ta musana ringya haipono ikoje kisa sari mate haike no musalai kata hangke ani blog norok obosuk jora no nugui mansinai norok ani blog no pilani simi paithak jora choya kari logiri tongman bagai jenai tongnai rok belai ke hambai te noni thani koimung jara subscribe khai korok dakti ke please subscribe khlai rwdi ano bo gete malai phina norok bai buskang ni blog roko jotono no hambai.